tere tulemast kuulama taas Algorütmi , on 18. märts , mina olen Priit Liivak Nortalist ja minuga koos on tänast episoodi salvestamas Tiit Paananen Veriffist ja Martin Kapp Pipedrive'ist . Martin , kuidas Sergeil läheb ? Kiirelt mulle tundub . Tundub , et pole nagu näinudki . jah , aga ei vist hästi , selles mõttes tema uued kohustused on vist talle endale ka väga sihuke challenging ja huvi pakuvad , aga vist on kiired ajad , ma kujutan ette , et ma juba kolmandat korda tagasi siin tema asemel , nii et eks see vast näitab seda . eks see ole põhiline , kui huvitav on , peaasi , et need uued kohustused teda katki ei tee sellel isegi raskel ajal . no loodame , tal on õnneks väga hea partner ka seal uute asjade juures , nii et et ja täna siis Algorütmis räägime taas veidi pehmemal teemal , aga jätkuvalt arendajatele väga olulisel teemal , räägime siis nimelt arendusorganisatsiooni kasvatamisest ja kasvamisest . tänases episoodis on meil külas Deivin Sarjas , kes juhib arendusorganisatsiooni Clias . tere , Deivin . tervist . ole hea , tutvusta meie kuulajatele veidi enda tausta ja Clia tegemisi . hea meelega . Ma olen siis Deivin , nagu sa ütlesid , tänasel päeval töötan Clias . alustasin ma oma seda programmeerimise või arendus elu kuskil 10 aasta eest , kui ma tänase CGI meeskonnas hakkasin Saksamaale kosmose , Euroopa kosmoseagentuurile tarkvara warpima . Sihuke bürokraatlik Java põhine arendus . ja sai siis seda tehtud mõned aastad , vahepeal sai proovitud ka sihukest täiesti oma asja ehitada ja sai hästi palju õpitud selle kohta , et kuidas asju mitte teha , nii tehnilise poole pealt kui ka siis selle poole pealt , et võib-olla ei tasu 2 aastat ehitada ja siis proovida hakata uurima , et kas keegi seda kasutada ka tahab . Hea õppetund . just . ja siis kuskil 6 aasta eest liitusin Cliaga , mis toona küll ei olnud sama nimega tuntud , oli Sailmove . ja alguses siis liitusin arendajana või insenerina tootetiimi , ehk siis seda toodet arendama . mingi hetk liikusin rohkem sihukese infra teema poole peale ja nüüd viimased aastad olen keskendunud rohkem inimestele ja sellele organisatsioonile , arendusorganisatsioonile endale mm-hmm. No kui me täna räägime arendusorganisatsiooni kasvamisest , et võib-olla oleks kohe hea alustada ka sellest , et kui palju siis Clia kasvanud on . et mis see muutus on , millega , mis sa läbi oled kogenud mm-hmm. ? Võib-olla selle nii-öelda tutvustamiseks ma räägin veidi ka , mis Clia on ja millega me tegeleme . ja et mis seda kasvu siis põhjustab ja sealt siis saab ka rääkida sellest , et kui suur see kasv on ja nii edasi mm-hmm. . ole hea . et Clia pakub digitaalset klienditeenindusplatvormi . me aitame oma klientidel , ettevõtetel teenindada ja toetada siis nende kliente . keskendume enamasti siis USA turule , mõningal määral ka Lõuna-Ameerika ja Euroopa turgudele ja siis suurematele finantsettevõtetele , pangad , kindlustusfirmad , hoiulaenuühistud ja nii edasi . ja võib-olla selleks , et oleks vähe selgem aru saada , mida see siis tähendab või kuidas me erineme mingitest teistest lahendustest , et ma toon ühe näite . et ütleme , Priit , sa oled oma panga iseteeninduskeskkonnas . mulle meeldis see mõte , et teisipidi või ? mulle meeldis juba see mõte , sa ütlesid , et sa oled oma panga , ma mõtlesin , mulle meeldis see mõte , et mul on pank praegusel juhul ma siiski mõtlesin , et see panka juhib keegi teine kui sina . Okei , kahju , no võib-olla järgmine lugu me saame sellise , kus mul on oma pank võib-olla tõesti . aga ütleme siis , et olemasoleva panga kliendina sa lähed nende iseteeninduskeskkonda . ütleme , et sa otsid seal näiteks kodulaenu või midagi sihukest , keeruline protsess . ja jääd kuidagi hätta , kas midagi on segane või keeruline või ei tööta ja sa ei tea , mida teha . siis enamus inimesi , mis nad sellel hetkel teevad , on , nad scroll ivad sinna lehe alla otsa
vaatavad seda telefoninumbrit ja põhimõtteliselt alustavad kogu seda oma protsessi otsast peale . Kõigepealt , et vajuta üks selle jaoks , et blablabla bla, , vajuta kaks , siis mingi autentimise teemad , siis mingi hetk lõpuks jõuad võib-olla inimeseni , see ei pruugi olla õige inimene , sa pead hakkama nullist seletama , et kes sa oled , mida sa teha üritasid ja mis ei tööta . ja siis pead tihtipeale kirjeldama ka hästi visuaalseid asju , et noh , et võtsin sealt kollasest menüüst drop-down'i kolmanda item'i ja seal noh , nii edasi . ühesõnaga väga pikk ja keerukas ja frustreeriv protsess ja siis lõpuks mingi hetk saate probleemi lahendama hakata . aga kui nüüd alternatiivina tuua näide , kus see pank on Clia klient , siis see kogemus muutub , ütleme , et noh , samamoodi sa otsid seda kodulaenu ja jääd hätta . ja kui sa otsustad selle pangaga nüüd ühendust võtta , siis kohe , kui keegi teiselt poolt nii-öelda toru vastu võtab , siis ta ütleb sulle , tere Priit , ma näen , et sul on selle kodulaenu avalduse täitmisega probleeme , las ma aitan sind sellega . natuke creepy ka . Suht creepy , aga ma küsin , panen natuke tempot juurde või pöördeid juurde , et see on siis põhimõtteliselt Clia on nagu Intercom ja Klausi sihuke vahepeal kuskil selles domeenis toimetab siis vaikselt või ? Need on tõesti sarnased lahendused , aga nad on tihtipeale , nendel on sarnased probleemid , mis on selle telefoni lahendusega , mis on siis see , et sa pead , noh , kui sa isegi , kui sa chat'i näiteks alustad , sa pead jälle ikkagi nullist alustama . et meie toome , noh , nii selle chat'i kui audio-video vestlused , me toome sinna otse veebilehte ja , ja noh , sellesama näiteks selle avalduse täitmise näitel , seesama töötaja , kellega sa räägid , kui sa lubad , siis ta noh , saab näha , mida sa teed ja saab ka oma kursori sinna lehele panna , et ta saab samal ajal , kui sa vaatad talle otsa ja talle seletad oma probleemi , ta saab sinu eest ise su õigele lehele viia ja aidata sul ära täita neid asju . ja noh , seal on palju veel , et mingid AI-d aitavad tal öelda , kuidas sulle vastata ja nii edasi . No järgmise põlvkonna klienditeeninduse nagu framework just, põhimõtteliselt , eks ju , just , väga hea . aga nüüd sellest organisatsioonist , et see , kui sina oled seal juba 6 aastat olnud , et kus siis , kust siis alustasite ja mis siis edasi juhtus ? Ettevõte ise alustas , arendus algas ka , noh , ma täna olen siin Tartus ja algas siinsamas Tartus , et tehniline kaasasutaja on küll Guatemalast , kuid ta käis siin , tegi oma magistri Tartu Ülikoolis ning kui oli mõte ettevõtet alustada , siis oli siin hea punt inimesi , kellega koos sai seda teha . ja eks see aegade jooksul on kasvanud ja erinevates tempodes erinevatel aegadel , nii arendusorganisatsioon kui ettevõte üldiselt . aga nüüd , mis nagu eelmine aasta muutis , oli see , et kui me oma klientidele seda demo oleme teinud üle nende aastates , see on kogu aeg sihuke , oh vau , väga , väga lahe ja meil on kindlasti seda vaja kunagi . et noh , nad nägid , et see on väärtuslik , aga see ei ole üldse seda nii-öelda urgency't taga , et nad peavad kohe täna seda tegema . aga nüüd , kui see pandeemia noh , muutis nende suhtumist , sellepärast et nad näevad , et kui nende näiteks kõnekeskuse inimesed , nad ei saa kõik kohale tulla , et nad peavad kodudesse minema , siis noh , see kõnekeskuse riist ja tarkvara ei tööta enam . ja vastupidi , et kui kliendid ei saa sulle koha peale tulla , et siis sa pead samamoodi digitaalsete lahendustega , sa saad neid probleeme lahendada , vanemate lahendustega ei saa . ja siis see muutis meie äri jaoks seda , et noh , klientide jaoks muutus arusaadavaks see , et nad peavad nagu kiiremini liigutama nende asjadega , mille tõttu siis on meil äri kiiresti kasvanud , on tootekasutus väga kiiresti kasvanud ja selle nii-öelda võimaluse haaramiseks plaanime me ka arendusorganisatsiooni nüüd just sellel aastal palju kiiremini kasvatada , kui me oleme seda varem teinud . et tänasel päeval on siis , või noh , sellel aastal on meil üks eesmärkidest on arendusorganisatsiooni kahekordistada . Aga räägime nüüd numbritest ka , et kui suur ja kuidas alustasite , mind just huvitab see , et minna tagasi sinna väga algusesse , et kes tegi esimese repo ja kes tegi Circle CIS account'i ja noh , kuidas see nagu läks , et mis vend Amazonis esimese käima lükkas ja nii edasi , et noh , see on nagu sihuke huvitav . selle kohta
ma tean , aga see on nii-öelda teisene teadmine , sellepärast et 6 aastat ma olen küll olnud , aga see ei ole päris algusajast . et teadsin samas Tartusse väikeste , mida võib-olla saab nimetada kontoripindadeks , sai niimoodi põlve otsas alustatud ja sai sihuke Railsi rakendus tehtud , mis siis kogu seda loogikat haldas ja siis kui demosid sai klientidele tehtud ja asi ei töötanud , siis sai öeldud , et teil vist on internet kehv , sai kiiresti refresh'i vajutatud ja uuesti proovitud , et tänaseks päevaks muidugi see asi on väga palju muutunud , et jah , nüüd 2 aasta eest oli sihuke ettevõtte jaoks võib-olla suurem muutus või no arendusorganisatsiooni jaoks suurem muutus oli see , et enam ei olnud kõik Tartus , vaid me tekitasime ka Tallinnasse oma kontori ja siis hakkasime seda kasvatama ja seal juba tekkis sihuke nii-öelda esimene keerukus , et kuidas sa seda kultuuri ja lähenemisi ja kõike hoiad , kui see hästi palju on sõltunud sellest , et noh , kõik on hästi lähestikku puhtfüüsiliselt , et aga vaatame sinna , et kui on nagu okei , alguses oli üks tiim ja siis ühel hetkel oli mitu tiimi , mis siis juhtus , mis siis toimus , see on nagu sihuke huvitav esimene samm nagu selles evolutsioonis . Jah , seal on mitu sihukest erinevat faasi meil olnud , et on läinud üks hetk , on üks suur tiim olnud , siis mingi hetk me vaatasime , et see ei tööta , et peab laiali lööma , et saaks keskenduda rohkem erinevatele aladele ja nii edasi , tööd jaotada , siis lõime ette nagu tiimi 5-ks , siis mingi hetk me tõime kõik jälle kokku , siis lõime uuesti 8 ja nüüd viimasel ajal on meil vähe nii-öelda mõtestatum see lähenemine olnud ja praegusel hetkel on meil sihuke 4, mida me kutsume tootetiimi ja 2 platvormi tiimi ja on ka ses suhtes vähe selgem lähenemine , et ei ole sihuke noh , iga hetk mõtleme , et okei , kas me peaksime nüüd jälle kõik uuesti kokku tooma või mis , vaid et on üsna selged vastutusalad ja me kasvatame nagu tekitame tiime juurde , kasvatades ühte tiimi suureks ja siis lüües ta 8. Okei , see on sihuke nagu huvitav . isegi strateegia olemas , kuidas nagu läheneda sellele , et kui tiim kasvab pooleks . aga vaataks sinna platvormi tiimide otsa , et see on selles mõttes nagu ma arvan jälle sihuke . kõigepealt teeme tiimi , ühe tiimi , siis teeme mitu tiimi , on ju , ja siis hakkame jälle vastutusvaldkondi jagama , et . kuidas nüüd see arendustiim oma teenust arendades neid sõltuvusi haldab , mis neil platvormi tiimist on ? No tänasel päeval on see , ei ole kõige keerukam , sellepärast et kui ma ütlen platvormi tiim , siis see on see nii-öelda infratiim , kus juba nii-öelda selle põhjal , mida inimesed loevad ja tarbivad , on nagu üsna selge , kus see piir tänapäeva nii-öelda DevOps kultuuri mõttes võiks olla , et infratiim vastutab siis selle AWS keskkonna eest ja et Kubernetes oleks olemas ja et oleks tooling ut , et deploy'd asju ja nii edasi , aga no meil insenerid lükkavad ise production'isse asju ja vastutavad sellest , et kuidas neid defineerida ja nii edasi . et seal õnneks see piir on üsna juba nii-öelda laiema kultuuri mõttes on üsna selge kõigile ja et seal ei ole see võib-olla väga keerukas . et see teine . Teie platvormi tiim tegelikult on , piirdub nagu selle infra nii-öelda platvorm as a service tüüpi pakkumisega , eks ju , et seal ei ole sellist nagu andmete säilitamist , äriloogikat , API kihti , seda platvorm ei paku , jah ? Praegusel hetkel mitte , et meil jah , meil üks tiimidest , kes noh , me mõtleme ka sellest tiimist veel kui tootetiimist , et ta tegeleb veidi rohkem sihukese kesksete teenustega , et noh , põhimõtteliselt kõik vestlused on nii-öelda vestluse mudeli objektid meie süsteemis ja noh , et üks tiim vastutab siis selle eest , kus saab neid vestlusi tekitada ja kontrollida . noh , mõnes mõttes siis teised tiimid sõltuvad sellest , aga samas noh , see ei ole ka kogu selle tiimi töö tänasel päeval , ehk siis noh , ta on osaliselt pakub platvormi teistele tiimidele , kuid ta ei ole ka täielikult platvormi tiim veel tänasel päeval . Okei , sa mainisid , et
sa mainisid Railsi ja Rubyt , et kas tänaseni on see platvorm sama tehnoloogia peal või on sinna midagi juurde tulnud , midagi muutunud ? 6 aastat on pikk aeg . on , Railsi me ei kasuta , Rubyt me kasutame jätkuvalt , et mis nagu toimus , on see , et me hakkasime seda Railsi rakendust laiali lööma ja võtsime siis nii-öelda rohkem baas Ruby , et on lihtsalt HTTP teenused ja Qt tööd võtvad teenused , mis on siis kasutavad puhast Rubyt , mitte Railsi . ja mingi hetk me siis mõtlesime , et väga hea võiks olla ka Node.js-i kasutada . ja tegime paar teenust Node.js-i peale , mõni nendest veel siiamaani elab , aga enamusest me oleme lahti saanud . et üks meie viimaste aegade suuremaid muudatusi oli sihuke ettevõtmine , mis algas 3 aastat enne selle lõppemist , algas sellega , et me hakkasime oma nii-öelda domeeni mudelit lihtsustama selle jaoks , et seda muudatust teha . ja lõpuks 3 aastat hiljem siis me vahetasime sihukese keskse ühenduste hoidmise süsteemi , mis oli ehitatud Node.js-i peale . vahetasime selle Elixiril põhineva lahenduse vastu . ja jõudsime siis sihukesest kohast , kus meil oli kuskil 30 masinat jooksutas seda Node.js-i teenust , et teenindada ära sihukest suurusjärku 30 000 ühendust , concurrent ühendust või samaaegset ühendust . et siis nüüd meil 5 masina peal jookseb väga hõlpsalt , jookseb pea 10 korda sama palju samaaegseid ühendusi . ja me tunneme nagu väga palju kindlamalt ennast , et me saame ka seda edasi skaleerida . sellepärast , et nende Node.js-i teenustega oli see , et me ka restart isime neid igapäevaselt , et vältida neid olukordi . kuidas ? Profülaktika mõttes . just , et seal noh , tekkisid mingid olukorrad , kus mälu jõudis selle default konfigureeritud 5 gigabaidini ja siis hakkas mingi prügi korjamine suurem pihta ja siis noh , nendel instantsitel olid veidi omavahelised sõltuvused ka ja siis asjad läksid veits süngist välja ja oli väga keeruline süsteemi taastada . et mõni aeg oli jah sihuke , et me igapäevaselt restart isime , et hoida süsteemi stabiilsena . kuidas need arendustiimid , sorry Tiit , küsi . ei , sa põgusalt mainisid nagu justkui mööda minnes ära domeeni . et kas see selline domeeni ownership ja domain driven design nagu thinking , et kas see oli ka nagu seal vahepeal kuidagi kõrval paralleelselt mõjutas teid või teil oli mingisugune oma orgaaniline areng , mis nagu justkui on sarnane sellele ? Pigem orgaaniline , et meil on noh , tänase päevani üks siis sihukestest probleemidest , mis me näeme selle tulevase kasvu juures , on ka see , et kuidas seda vastutust jagada tiimide vahel . et meil on väga selged tootevisioonis on meil väga selged nii-öelda persoonad või isikud , et kes saavad sellest tootest väärtust ja kuidas . aga arendustiime selle järgi jaotada tundub praegusel hetkel väga keeruline , sest nad peaksid , neil oleks niivõrd palju sellist erinevate teenustega töötamist ja sellest tulenevat cognitive load'i . et see on sihuke veidi lahtine küsimus , et jah , orgaaniliselt on arenenud ja siis me oleme nii-öelda üritanud suunata , et okei , et tundub , et 2 tiimi teevad väga palju siin ühes alas tööd , et nagu otsustame ära , et kes selle eest vastutab ja et ärme nagu rohkem ühele tiimile tööd selles alas anna , et nagu vältida sihukeseid kattuvusi ja et kõik peaksid teadma mingist jupist . no mingi hetk neid selgeid piire enam ilmselt tõmmata ei annagi . et seal , kus on lihtne , see on see 80-20 reegel ilmselt , et 80% on hästi selge neid , lihtne neid selgeid piire tõmmata ja siis on mingi jupike , mille puhul seda on ilmselt väga raske teha ja võib-olla ei saagi teha . et kui enamikel juhtudel on need piirid hästi olemas , on hea . Kas see organisatsioon täna siis meenutab sellist arhitektuuri , organisatsiooni arhitektuur meenutab ka siis seda
lahenduse arhitektuuri , et see on selline Conway law nagu kasutusel . Ta kindlasti meenutab jah , et seal on erinevaid osasid , et mõnes kohas rohkem nii-öelda on see kasutaja järgi organisatsioon joondunud ja mõnes kohas rohkem tehnoloogiate järgi joondunud . aga kindlasti on seal näha , et kui me tegime eraldi meeskonna selle jaoks , et keskenduda nii-öelda audio ja video süsteemidele , et siis noh , need süsteemid on arhitektuuriliselt on eraldunud ja ka siis toote poole peal on nagu võib-olla näha , et nad on sihuke veidi eraldiseisev osa . Kuidas teil see Ruby ja Elixiri vaheline jaotus tehtud on , et kas kõik need arendustiimid tegelikult tegelevad mõlemaga või ka seal on mingisugune split , et funktsionaalselt on jaotatud tootetiimideks , aga siis tehnoloogiliselt kas on ka nagu mingeid erisusi või jaotust ? Põhimõtteliselt kõik tiimid töötavad mõlema keelega , aga eks seal on muidugi eripärasusi , et mõnes tiimis on rohkem Elixiri tööd ja mõnes tiimis on rohkem Ruby tööd . et noh , laias laastus on meil sihuke lähenemine , et uusi teenuseid me tekitame Elixiris . Välja arvatud just hiljutine üks näide oli , kus me ehitasime väga spetsiifilise eesmärgi jaoks uue teenuse ja selles oli Ruby ökosüsteemis oli palju parem library olemas , mis toetab neid asju , mis meile vajalik on , Elixiri ökosüsteemis seda ei olnud . siis me taaskord tekitasime uue teenusega Ruby's . aga üldiselt jah , me uusi asju tekitame siis Elixiris , aga vanu asju , see ei tähenda , et me üritaks siis nendest lahti saada . et me neid ikkagi ka arendame edasi , aga siis Ruby's . ma ei tea , kas see vastab su küsimusele ? jaa , vastab . Ma nüüd keeraks selle teema , sinna meie teemasse tagasi ja prooviks nagu selle huvitava nurga võtta , et kuidas sa siis plaanid seda kahekordselt kasvatada arendusorganisatsiooni , et mis siis on need tegevused , mida sa oled mõelnud , et võiks teha , et tagada , ma ei tea , kvaliteet , tiimi rahulolu , kõik muu mudru , mis sinna juurde kuulub , et ja samal ajal kasvatada seda arendusorganisatsiooni poole suuremaks . jaa , see oligi siis sihuke kõige keerulisem küsimus . eriti just siis eelmise aasta lõpus , et kui me hakkasime mõtlema , et noh , niivõrd hästi on läinud ja peab hakkama kasvama , et mida siis , mis see siis tähendab ja mida selle jaoks teha tuleb . Üks sihuke kõige suuremaid muutusi võib-olla , mis sellest tuleneb , praegusel juhul on see , et meie organisatsioon , noh , ma ütlesin , et meil on kuus tiimi . et noh , see oli kasvanud niimoodi , et tiimide juhid olid nii-öelda tehnilised juhid . et me olime võimaldanud tehnilistel juhtidel võtta vastutust tiimide eest , ilma et nad peaksid hakkama nii-öelda inimeste teemadega tegelema . mis tähendas , et sihukesed inimeste ja organisatoorsed teemad , nende eest vastutas kuni , ütleme nüüd isegi võib-olla veel poole aasta eest , vastutas kaks isikut . Mina ja siis tehniline kaasasutaja Carlos Paniagua . ehk see oli noh , väga selge , et see aitas meil üsna lihtsalt siiamaani kasvada , sellepärast et me ei pidanud läbi mõtlema kõiki neid asju , mis me nüüd peame läbi mõtlema  et kuidas treenida inimesi nendes valdkondades , et kuidas palgata , kuidas nii-öelda , kuidas inimesed hakkama saavad , selliste asjadega tegeleda , tiimi motivatsiooni üleval hoida . et noh , me ei pidanud treenima inimesi nendeks tegevusteks . aga me saime ikkagi edasi kasvada , aga noh , me olime sellise koha peal , et noh , minu ja Karlose kalendrid olid nagu üks Tetrise mäng , mida sa kohe kaotama hakkad ja siis noh , ka palkamisel ja mingites muudes kohtades hakkasime pudelikaeladeks saama . ehk siis kõige suurem sihuke muutus on olnud
nii-öelda engineering manager rolli tekitamine ja sinna siis inimeste treenimine , seal ühiste nii-öelda käitumiste ja ootuste seadmine , protsesside loomine , playbook'ide tegemine , et see on sihuke üks minu suur , või no üks suur asi olnud , millele ma olen isiklikult keskendunud . kuidas see oli , kas see läks ka , sorry , Martin , ma küsin kiirelt siia lisaküsimuse . kas see käis ka nagu evolutsiooniliselt või te tegite seal nagu , et let's make it perfect and then ühesõnaga , et teeme täiusliku lahenduse ja siis hakkame seda juurutama ? Ei kindlasti mitte seda , et kõiki sihukeseid ka organisatoorseid muutusi me teeme nii-öelda eksperimentidena , noh kuigi . eks nende inimeste asjadega on see , et nad ei ole väga tihti lihtsalt tagasikeeratavad , aga iseenesest noh , et kui me hakkasime treenima inimesi selle engineering manager rolli jaoks , siis kõigepealt . noh , esimene ülesanne hakka oma tiimiliikmetega regulaarselt suhtlema , sealt järjest siis sa hakkad üle võtma järgnevaid vastutusi ja noh . pidevalt siis tagasisidet kogudes ja näppu pulsil hoides , et kas asi töötab , ei tööta . ja siis järjest enam nagu vastutust ja siis niimoodi hakkasid need esimesed inimesed , kes meil organisatsiooni seest seda rolli hakkasid täitma . rohkem ja rohkem vastutust võtma ja lisaks hakkas see roll ise ka paremini defineeritud saama , et mida see sisaldab ja mis on nagu seal olulised ja mis ei ole olulised osad mm-hmm. . Martin , sa tahtsid küsida midagi juurde veel ? Jaa , see oli samamoodi seotud selle kasvuga just , et kui me räägime nüüd , noh , võtaks mingid numbrid , et kui sa tahad kasvatada engineering'ut 2 korda . ja te kasutate Ruby't ja Elixiri . Mida see siis näiteks tähendab teie jaoks , et kui palju inimesi te peate leidma , kes oskavad Ruby't või Elixiri . ja tänapäeva maailmas , et arvestades nende keelte võib-olla mitte väga laialdast levikut võrreldes mõne teisega . kui keeruline see ülesanne üldse on teil ? See on väga hea küsimus . aga noh , me otseselt ei pea leidma inimesi , kes oskavad Ruby't või Elixiri , sellepärast et noh  niigi me oleme palganud hästi palju inimesi , enamus inimesi , kes me palkame , ei pruugi kumbagi keelega tuttavad olla . et . siis ühesõnaga kasvatate nad koha peal , õpetate neile nagu endal vaja on . just , et sellest tulenevalt me oleme ka hästi palju rõhku pannud just sellele samale õppimisele ja üksteise toetamisele õppimises , et meil on hästi välja kujunenud struktuurid selle jaoks , et  kui uus inimene tuleb , ei oska Ruby't , Elixiri , noh näiteks , aga ta ei oska ka meie domeeni , ta ei tea meie süsteemi ja nii edasi , et seda õppimist on niikuinii . sealhulgas siis ka need tehnoloogiad võib-olla , millega me tegeleme . aga meil on jah , et mingid kursused on välja kujunenud , mis on kõige efektiivsemad . meil on iga kvartal siis needsamad engineering manager'id soosivad seda , et iga inimene seaks omale selged kasvueesmärgid ja paneks kõrvale ka aega nendega tegelemiseks . et siis toetada töö , et kui sa tööalaselt niikuinii hakkad kohe , isegi kui sa ei tea , hakkad Elixiri kirjutama näiteks . et siis sa võtad kõrvale ka mingi kursuse , mis annab sulle samal ajal siis sihukeseid baasteadmisi , mida sa saad seostada tööga , noh näiteks , et  ja siis noh , tiimikaaslased , kes sind ka toetavad selles protsessis . et me oleme nagu hästi palju juba varasemalt vaeva näinud sellega , et kui inimene tuleb , et ta võimalikult kiiresti saaks õppida neid asju . et tänu sellele ei ole otseselt see , et kas inimesed tunnevad neid keeli ja tehnoloogiaid , millega me töötame , ei ole meile piiranguks selle palkamise juures mm-hmm. . sageli selliste suurte muudatuste puhul mulle tundub , kui sa ütlesid , et su kalender oli enne nagu Tetrise mäng , mida kohe hakkad kaotama , eks ole . et selleks , et nüüd seda engineering manager'ide osa hakata kasvatama , noh et selleks see koormus . mulle näib nagu mingiks perioodiks isegi läks veel kõrgemaks , eks ole , et sa pidid tegelema nende olemasolevate inimestega . ja siis veel selle engineering manager'ide koolitamise või juhtimisega . ja siis noh , ühesõnaga see asi veel läks natuke raskemaks , enne kui ta läks kergemaks , et kas sa arvad , et te hakkasite selle protsessiga pihta õigel ajal või . oleks see võinud nagu hakata natukene enne , et vaata , alati on hea nagu ennetada neid veidi , et . noh , täna veel ei ole raske , homme ka pole raske ,
aga noh , hakkame pihta ja siis ülehomme oleme tänulikud , et me tegelikult nagu varem juba hakkasime selle teemaga tegelema . ja noh , ma arvan , et me ei teinud seda liiga hilja , ses suhtes , et ei olnud see , et nüüd on asjad , olemasolevad struktuurid lõhki läinud ja okei , kuidas me nüüd seda parandame . Kui me oleks varem alustanud , oleks see kindlasti lihtsam olnud , aga ma ei ole ka 100% kindel , et see oleks õigem otsus olnud nii-öelda efektiivsuse mõttes , et noh , varem me keskendusime teistele teemadele , mis on ka väga olulised ja võib-olla aitavad meil selle võrra praegu lihtsamini sellega tegeleda . noh , lihtsalt näitena , et viimase sihukese 2 aasta jooksul on hästi palju selgunud ja arenenud see , et kuidas me tehnilisi otsuseid vastu võtame ja jagame meeskonna sees ja edasi liigume ja et me teeme õigeid asju ja keskendume neile ja saame need tehtud . meil on hästi palju arenguid selles osas toimunud , millele me siis varasemalt rõhku panime , mis tähendab seda , et täna ma saan keskenduda selle engineering manager rolli loomisele , sellepärast et nii-öelda need tehnilised küsimused ilma väga suure sekkumiseta kõik insenerid suudavad need ise ära lahendada , et nad teavad , et kuidas suuri otsuseid vastu võtta , kellelt infot koguda , tagasisidet küsida ja et noh , keskenduda asjadele ja nii edasi . noh , lihtsalt näitena , et need on mingid asjad , millega me tegelesime , mis aitavad nüüd võib-olla rohkem keskenduda nendele probleemidele , millega me täna tegeleme . Täpsustan vist üle , et väljast siis ühtegi nagu kogenud 10-aastase engineering manager kogemusega inimesi ei tulnud ? Esialgu mitte , et me tahtsime alustada nii-öelda ise selle rolli defineerimisega , et aru saada , mida me täpselt otsime ja mis see meie jaoks tähendab , sest noh , engineering manager tähendab paljude ettevõtete jaoks palju erinevaid asju , ühe nagu selge erinevusega , mis on nagu tavapärase siis selle engineering manager'i definitsiooni versus meie definitsiooni vahe , on see , et noh , meil on väga selgelt on tiimides tech lead ja engineering manager , kus siis selle tiimi töö tulemuste eest vastutab tech lead , mitte engineering manager . Mille eest engineering manager siis vastutab ? Engineering manager vastutab selle eest , et tiimis oleks õiged inimesed . Et inimesed panustaksid nii-öelda ausalt ja ja siis selle eest , et tiim töötaks hästi kokku . on siis . tal on ikkagi siis puhas selline people roll või ? ta on üsna suuresti people roll , aga selle jaoks , et seda hästi läbi viia , sul peab olema arusaam sellest , et kuidas tarkvara luuakse . ja seda küll ja siin on väga huvitav , sellepärast et noh , üks standardprobleeme , mis ma ka näen oma ettevõttes Veriffis , on see , et kuidas ma võimestan neid engineering manager'e tegema nagu strateegilist ja sellist nii-öelda people tööd , aga kuidas nad seda tehes säilitavad selle tehnilise kompetentsi ja nagu mingisuguse noh , ütleme , ma ei ütle , et see nüüd on ette kirjutatud ja ülivajalik selline tehniline autoriteet , aga noh , sul peab olema ikkagi , sa pead olema kursis nagu teemadega , millega su tiim tegeleb ja siis sellest ei piisa see , et sa kuskilt loed mingist raporteid , et sa pead ikkagi sinna sisse vaatama ja seal osa mõned code review'd ise tegema ja noh , ühesõnaga olema nagu seal sees , eks ju . ja nüüd see ajajaotus ja selle fookuse ja tähelepanu juhtimine seal ikka päris suure kontekst switch'i hinnaga või konteksti vahetamise kuluga , eks ju . ja tekitab ka stressi . jah , tegelikult , et . Ja tegelikult on seal tihtipeale ka see probleem , mis noh , ma teiste ettevõtete kohta olen lugenud , et kui sul on inimene , kes vastutab nii tehnilise poole kui inimeste poole eest ja selle inimese taust on suuresti tehniline , mis on siis tema tugevuseks , on need tehnilised alad ja võib-olla ta ei ole selle inimeste poole peal , noh , talle anti see vastutus , aga ta ei ole mingit treeningutki saanud , et siis noh , see inimeste pool kipub jääma pigem tahaplaanile , et sa lähed oma mugavustsooni ja lahendad neid tehnilisi probleeme .
et noh , see on ka üks asi , mida me kindlasti tahame vältida . Ja just eriti selle kasvuperioodi juures on oluline seesama inimeste roll . Sellepärast , et noh , needsamad inimesed , kes siis keskenduvad inimeste ja organisatsiooni küsimustele , probleemidele . Nemad näevad , kui asjad ei lähe õiges suunas ja saavad ka siis sellega tegeleda . Selle asemel , et noh , kõik on pea maas selles tehnilistes küsimustes ja järsku avastame , et noh , et me ei saa enam keegi omavahel läbi ja ei oska suhelda . Viskan lihtsalt õhku sihukese küsimuse , et kas inimeste õnnelikkuse tase korreleerub koodi kvaliteediga ? seda peab mõõtma ka , ega sa muidu ei saa korrelatsioonist aru . ei , no ma saan ka aru , ma mõtlen , kas mõõdetakse . see on üks nagu argumente , eks ju . ma usun , et korreleerub , aga see põhjuslikkus võib olla ka vastupidine , et kui see koodi kvaliteet on hea ja inimesed saavad omavahel läbi , siis on ka õnnelikkus suurem . et kui nüüd sinna engineering manager'ide juurde tagasi tulla , torgiks seda profiili veel natukene , et sinna ei võetud 10-aastase kogemusega engineering manager'e . Keda te sinna siis otsisite või mis taustaga sageli need inimesed on , et on nad tehnilise taustaga inimesed , kes on arendaja rollist nii-öelda liikunud rohkem juhi positsiooni . On nad , ma ei tea , noh räägi sina mulle , et mis taust neil on ? jah , noh , see on kõige tavalisem , et keegi on tehnilise taustaga ja pakub huvi ja nad näevad selle väärtust ja . Et inimeste nii-öelda teemadega tegeleda ja siis . noh , tänasel päeval ma ütlesin , et me veel ei ole palganud väljaspoolt , aga noh , et me kasvatasime seestpoolt , et seda rolli defineerida , aga noh , edaspidi meil on kindlasti ka . plaan väljaspoolt palgata selle jaoks , et siis ka sihukest uut perspektiivi saada sellele rollile ja et noh , praegu me oleme palju paremas kohas , et seda teha . aga kui nüüd võtta need , noh , see kasvatamine , aga  võtta ka situatsioon , et väljastpoolt värvata keegi tehnilise taustaga inimene , kellel on palju potentsiaali selle rolli täitmiseks . kuidas te neid inimesi kasvatasite ? et mis on need , ma ei tea , koolitused , see mingisugune juhtimislik struktuur seal ümber , et need inimesed hästi õnnestusid või õnnestuksid enda rollis ? esiteks on tänaseks päevaks õnneks on selle engineering manager rollil on üsna mitu head raamatut , mille lugemisega saab sihukese päris hea head start'i , et mida see . jah , see Will Larsoni An Elegant Puzzle on sihuke veidi võib-olla suurema perspektiivi jaoks juba , et . Tiit , see just saabus sulle ? mida ? kas see just saabus sul ? ei , ma olen seda nüüd siin sirvinud mingi paar kuud , et . et see on jah , sihuke , kui sa juhid neid engineering manager'e , siis on võib-olla asjakohasem see , mis seal Will Larsoni raamatus on . aga The Manager's Path on üks sihuke hea raamat . ma praegu nimed ei meenu . Autorite nimed ja siis on The Making of a Manager , üks oli Julie Sow ja teine oli Camille keegi . igal juhul . saame äkki show notes ides välja panna , et siis on . jaa . igal juhul noh , näiteks sihukesed raamatud , et mis on võrdlemisi sihuke sissejuhatav ja mingi step by step , et umbes sihukeseid asju sa pead tegema , mis on väga hea sissejuhatus sellesse rolli . aga sealt siis edasi , meil on üldiselt ettevõttes , me teeme treeninguid juhtidele juhtimise kohta , mis on siis sihuke . Coach imine , feedback'i andmine , hea one-on-one'i läbiviimine , sihukesed asjad . ja lisaks noh , sellesama engineering manager'ide puhul , et nagu ma ütlesin , me alustame samm-sammult , et kõigepealt suhtlemine , et üks sihuke  põhivastutusi engineering manager'il on hoida häid suhteid oma tiimiliikmetega selle jaoks , et informatsioon saaks liikuda , et inimesed julgeksid öelda , et kui miski ei tööta või on kehvasti . ja ka vastupidi , et inimesed teaksid , mis organisatsioonis laiemalt toimub . et sellest me siis ka alustame , et
lihtsalt regulaarselt oma tiimiliikmetega maha istuda , nendega rääkida . kõigepealt sihuke usaldussuhe tekitada ja sealt siis edasi , et noh , nüüd aita neil järgmiseks kvartaliks seada omale isiklik kasvueesmärk . Ja siis see on üks asi , millega saab tegeleda . ja siis noh , ma ei tea , hakkame nüüd palkamisega tegelema , et siin on meie sihuke intro intervjuu template , harjutame seda koos läbi ja siis nii edasi . väga äge , hüppaks korra sinna tehnoloogilisse poolde ka , tehnilisse , sest alati episoodi lõpus jõuame sinna tehnoloogiasse sügavuti . Mis selles vallas plaanis on , et kui nüüd arendustiim , arendusorganisatsioon kasvab kaks korda suuremaks , kas seal on ka platvormi tiim hakkab midagi teistmoodi tegema , ma ei tea , on-demand keskkonnad , mingisugused täiendavad vahendid kvaliteedi tagamiseks . mis seal plaanis on , et kuidas sa näed , et seda toetada ? jaa , üks asi võib-olla sissejuhatuseks su varasemale küsimusele , et mis me nagu selle jaoks tegime , et hästi seda kasvu selle jaoks valmistuda . et üks asi on ka see , et noh , meil on inimesi igasuguste taustadega erinevatest riikidest üle maailma , kui ka erinevatest ettevõtetest , kes on siis võib-olla sarnaseid faase läbi kogenud või ka mingeid järgmisi faase või noh , igasuguste kogemustega inimesi . ja üks asi , kuidas me ka valmistusime , on see , me teeme aeg-ajalt sihukeseid word cafe või conversation cafe formaadis , kui need on teile tuttavad , vestlusi , kus me väikestes gruppides inimesed kogunevad , räägivad , et erineval siis teemadel . ja üks see teema või üks viis , kuidas me valmistusime selleks kasvuks , oli ka selle nii-öelda kasvamise teemal sihukese vestluse hoidmine . ja üks asi , lihtsalt näitena , üks asi , mis sealt selgelt välja tuli , on selle lokaalse arenduskeskkonna probleemid . et see on midagi , mis siis noh , inimesed seal omavahel suutsid jagada , et mis nende jaoks probleemid on , tekkis sihuke üldiselt parem arusaam , et mis on olulised probleemid ja millised võib-olla mitte . aga lisaks on ka siis kokku tulles oli näha , et noh , et okei , et see on ikkagi suur probleem , mis inimesi häirib ja nad näevad , et see on nagu takistuskiviks . et see on kindlasti üks asi , mida me peame siin parandama . et noh , tänasel päeval meil see , ma ütlesin , infra tiim on üks nendest platvorm tiimidest , et neil on käed piisavalt tööd täis , et hoida , ma ei tea , Kubernetest ja RabbitMQ-d up to date ja siis vastata igasugustele turvanõuetele , et kuna me töötame pankade ja teiste sihukeste finantsasutustega , siis need on üsna kõrged nõuded . et neil ei ole jäänud aega selle jaoks väga palju panustada , et aidata siis arendajatel seda töökeskkonda paremini hoida . et noh , siin taaskord me üritame või noh , mida me teeme , on , me kasvatame seda infratiimi ja on tõenäosus , et me mingi hetk lööme selle kaheks , et sealt tuleb välja ka siis eraldi developer experience tiim , kes siis noh , vastutab võib-olla selle eest , et deploy'd oleks kiiremad või lokaalne arenduskeskkond ei läheks katki iga kord , kui uus Node'i versioon välja tuleb või mingi package suurendab oma dependency't . äkki sa laiendaksidki seda , sest see on väga huvitav teema nagu minu meelest arendajate perspektiivis , et kuidas on teie kohalik arenduskeskkond üldse üles seatud , sest et see on üks probleem , mida ma olen ikka korduvalt näinud ja siiamaale see kehtib peaaegu ükskõik mis firmas , nii et on väga huvitav on nagu kuulda . totaalne loomaaed ja samas nagu kellelegi kaasa arvatud arendajal endal mingisugust kontrolli selle üle ei ole . meil on siis tänane sihuke tavapärane lahendus on see , et igaüks oma masinasse installib siis Ruby , Erlangi , Elixiri , Node.js-i , nende versioonihaldust nende erinevate siis tehnoloogiate jaoks ja siis jooksutab neid vajalikke nii-öelda teenuseid , mis neil parasjagu tarvis on selle muudatuse tegemiseks , jooksutavad seda siis lokaalselt ja siis me kasutame mingit sihukest väikest tarkvara , mis aitab seda orkestreerida , et sa noh , et sul kõik programmid käivad , sa näed , millised jooksevad , sa saad neid käivitada , kinni panna ja logisi vaadata . et noh , meil siin eelmisel märtsil me teeme
Hacko de Mayo nime all teeme sihukest hackathoni. Ja siis me sai isenesest, me saime tööle sihukse variandi, et sa jooksutad Kubernetes seda lokaalset arenduskeskkonda, mis tähendab seda, et sa ei pea kõiki seda Rubyt, Elixiri, Node.js'i sa ei pea installima, sellepärast, et nende jaoks on Dockeri konteinerid olemas, tõmba lihtsalt see productioni versioon omale masinasse ja jooksuta. Lisaks siis ei pea seda lokaalset keskkonda eraldi defineeritud hoidma ja maintainima siis seda eraldi definitsiooni lokaalsele keskkonnale. Aga noh, taaskord see on midagi, mis me saime snapshoti tööle, see ei ole täielikult töötav selle jaoks, et noh, mingit nendest teenustest sa ikkagi tahad ju muuta selle jaoks, et see sulle kasulik see lokaalne keskkond oleks ja et kuidas sa siis mingi juppi sealt välja vahetad oma lokaalse versiooni vastu, et seda arendada, noh, seda me ei ole veel lahendanud ja tänasel päeval meil ei ole veel olnud ka ressurssi, et seda lahendada, aga see on üks asi, millel me kindlasti plaanime investeerida lähitulevikus. See on üks igavesti sihuke keeruline ja huvitav samas probleem ka, mida nagu lahendada. Et eks me oleme Pipedrive sama asja läbi teinud, kirjeldus isegi matchib. Me oleme jõudnud nüüd sinna Kubernetesini dev-keskkonnas, millel on paraku tekivad ka samamoodi omad piirangud, mis on hoopis teisest vallast, mis me võibolla too hetki näinud, aga ega see töö vist ei lõppe ka kunagi. Ja just, ja no seal on ka see ajastuse küsimus, et no näiteks kahe aasta eest veel see sama nii-öelda variant, mis me tegime nii-öelda lokaalne Kubernetes, ei oleks saanud töödata, et me kasutasime seal sellist tehnoloogiat nagu K3D, mis on siis Rancheri poolt loodud hästi sellist õhuke Kubernetese jooksutamise lahendus, no seda lihtsalt ei eksisteerinud varem. See on alati huvitav teema ja eriti see evolutsioon, kuidas see teeb nagu mitmeid erinevaid samme läbi ja see tundub alati, et uus lahendus, et oh, see on parim ja kui sa jõuad, lähed kahe aasta pärast, vaatad seda lahendust, siis on see, et kes sa välja mõtles selle, et meil on jälle uut vaja ja paremat vaja, eks ole. Et, just, sõike. Aga kui see on sõike pidev probleem, siis ma usun, et on kindlasti ka neid inimesi, kellele meeldiks seda lahendada, et kui keegi kuulajates sõike on, siis võta kindlasti ühendust ja tule aita meil seda lokaalset keskkonda parandada. Ma tahaks ka öelda sama täpselt, et võib täis ühendust võtta vabalt, et tingimused on head ja kohe saab tööle ja meil on muide kodukontori võimalus, et siin tundub olevat nagu mingi teenusepakkujale ruumi. Kes optimeerib neid keskkondi. Neid teenusepakkujaid on ju palju, kes ütlevad, et me toome teie AWS-i kulud nagu poole võrra väiksemaks. Ei, ma usun, et neid ka on. Ja on ka erinevaid tooteid, mis seal vallas arenevad. Ma usun, et see paraneb kindlasti ja see, no, see sama Kubernetes on ses suhtes võibolla hea standardisatsioon, et see võimaldab seda arendada, et kui paljud ettevõtted kasutavad Kubernetest oma nii-öelda production keskkonna jooksutamiseks, siis see võimaldab ka rohkem siukestel toodetel omada turgu, et ka seda lokaalses keskkonnas teha. Tundub nagu see lihtne päringute ruutimise küsimus, et vahetada mingisugune komponent välja, et kõik sinna suunduvad päringud tuleks suunata minu kohaliku masinasse ja kõik siis minu masinas peaks olema mingi oma API gateway, mis on selle teise API gateway'ga kuidagi lingitud ja süngisena. Esiukseid teenuseid on ka täitsa olemas, et see on meie jaoks on sellistelt nii-öelda proovimise ja katsetamise asi olnud. Mm-hmm. Äge. Martin tahab veel küsida midagi. Mul oli tegelikult küll mingi küsimus, aga see oli seotud ka, see oli tegelikult seotud natukene tagasi minna võibolla siis inimeste onboardimisega, et me nagu põgusalt puutusime sellega kokku, eks ole, aga et eriti nüüd teie puhul, kus väga palju on vaja uusi inimesi ka ise välja õpetada, eks ole, et mida see nagu tegelikult teie jaoks tähendab, et kui palju või kui kaua võib öelda, läheb aega, et ütleme uus arendaja oleks nagu efektiivne oma töös või ja eriti veel näiteks võtame nüüd ütleme eelmise aasta ja selle aasta, kus on
kaugtöö on omad siuksed , siukse koefitsiendi lisanud siia , eks ole , et mida see nagu , see pool nagu tahaks nagu võib-olla rohkem teada , et . ja eks see onboard imine on sihuke mitmetahuline küsimus , et mis noh , lihtsalt näiteks , et mõlemast ekstreemsusest , et me tahame tihtipeale , et inimene oma esimesel nädalal midagi production'isse lükkaks . tihtipeale see õnnestub , aga samas on ka noh , mitmeid siukseid esimese aasta work anniversary si , kus . või töötähtpäevasid siis , kus inimesed ütlevad , et no ma ei tea , ma võib-olla vaikselt hakkan aru saama , mis toimub . et noh , see on sihuke mitmetahuline , aga see on ka kindlasti üks asi , millele me hästi palju rõhku nüüd siis paneme . et noh , et inimene ei peaks aastaid siis meie keskkonnas töötama selle jaoks , et õppida kõiki neid nii-öelda hõimuteadmisi , et siis ta saaks näiteks efektiivselt projekte juhtida või siis ta peaks ise nagu peaga vastu seina mitu korda jooksma , et aru saada , et okei , meie keskkonnas töötab nagu sihuke lähenemine . ehk siis me üritame igas sihukeses rohkem kasutatavas protsessis luua playbook'e , panna kirja , mis on nagu tavapärased ootused ja tegevused , mida tasuks kaaluda , noh et see ei . no näiteks meil on projekti vedamiseks on sihuke playbook ja mingid sammud , mis me teeme tavaliselt . aga noh , see ei tähenda , et kui sul on väike projekt , et siis sa pead ilmtingimata kõiki neid samme tegema . et see on sihuke keeruline balanss , mis tuleb leida , et kuidas sa kirjeldad seda õpitut ja mida tasuks nagu kaaluda ja mida teha . ilma , et sa siis iga väikse muudatuse jaoks peaksid , keegi peaks nagu hästi palju sihukest bürokraatiat või palju erinevaid samme tegema  jah , et selles mõttes need playbook'id tunduvad väga head , eks ole , aga see toob omakorda ju kindlasti kaasa , et . väiksemate puhul overhead'i , et mida ju tegelikult keegi ei tahaks , eks ole , et . võib-olla siin on ka . ja keegi peab neid hoidma ka up to date ja versioonihaldusega seal tegelema . aga see on huvitav , siia lõppu ma võib-olla võtaks kokku , mulle tundub , et Clias on siis . Teil on see osa ettevõtte kultuurist on see , kuidas ma ütlen , sellise  nagu engineering'i excellence'i jaoks nagu eelduste loomine , jah . et olete sinna nagu rohkem investeerinud , et kui siin . noh , võtame suvalise ettevõtte , on tiimliit , teeb kõiki asju , mis vaja ja tiimiliikmeid ka ja nagu mingi formaliseerumine sealjuures on , tundub nagu overhead'ina . aga te olete võtnud nagu teise lähenemise , kus te nagu võib-olla olete paremat vundamenti siis ehitanud , jah ? no me üritame küll jah , et läbi mõelda ja noh , lihtsa näitena , et kui needsamad raamatud , mis ma enne mainisin , kui iga nendest raamatutest algab sellesama kirjeldusega , mis sa just , Tiit , tegid , et noh , et juhid lihtsalt visatakse külma vette , siis oodatakse , et nad teevad neid inimeste asju ka selle tehnoloogia asjade kõrvalt . et siis noh , see on täpselt see sama probleem , mis noh , kogu aeg kirjeldatakse , aga me üritame vältida , et meil on nagu selge playbook , meil on mingid kindlad asjad , millest sa saad alustada . et me toetame üksteist , kui keegi uus hakkab õppima näiteks uut rolli . et noh , et õppida sellest , mida siis kõik teised ettevõtted on üle kümnete aastate õppinud ja mitte võib-olla neid samu vigu . korrata ja panna oma see aeg ja tähelepanu siis meie toote loomisele ja selle suurema muudatuse tegemisele  eks ta olegi kombinatsioon , noh , nii sellest jätkupidevast toetamisest kui siis ka sellest eelnevalt info etteandmisest , noh , mis siis võib olla selle playbook'ide kujul . et natukene meenutab . noh , ka sellist analüüsiprotsessi , eks ole , ka tooteanalüüsi protsessi , on ju , kus sa . võib-olla user story'dena kirjeldad ära , on ju , kus sa ei taha , et see asi oleks nagu liiga detailne , aga samas sa ei saa . seda jätta ka liiga üldsõnaliseks , et sa pead ka seal mingisuguse balansi leidma , et arendaja sellest probleemist õigesti aru saaks , aga samal ajal , et tal oleks piisavalt infot , et . või et tal ei oleks liiga palju infot , et tal oleks ka see loominguline vabadus seda tehnoloogiliselt kõige sobivamal viisil nagu lahendada . et siin nagu samamoodi , et sa tahad nagu sellele juhile , kes tuleb , natukene mingit infot ette anda . aga samal ajal talle peab jääma see vabadus enda tiimi järgi kohandada neid protsesse ja .
ja neid playbook'e , eks , rakendada täpselt nii , nagu sobib on . eks seal on ka see nii-öelda tausta kokkulepete või arusaamade küsimus , et kas see , kui sul on mingi playbook , et kas siis see on mingid kindlad sammud , mida sa pead tegema , või siis see on nii-öelda standard lähenemine , mis varasemalt on töötanud , mis kui sa kindlasti tead , et see samm ei ole õige asi , mida praegusel hetkel teha , siis sa võid selle vahele jätta või asendada mingi teise sammuga . et noh , sama playbook võib erinevas sellises kultuurilises kontekstis töötada ka erineva efektiivsusega . väga hea , me oleme kõik nüüd targemad ja loodetavasti , Deivin , ka sina said midagi uusi mõtteid endale . Ma saan küll . kuigi suurem osa jagasid sina enda teadmisi Kliast , et mis seal tehtud on ja kuidas plaanid on . Aga tõmbame tänase episoodi kokku . Tänud , Deivin , sulle , tänud meie külalistele või meie kuulajatele . mul on juba , näed , episoodi lõpuks on keel täiesti pehme . Ja meie kuulajatelt ootame endiselt tagasisidet Facebookis ja muudes kanalites , ei maksa unustada ka algorütm@geenius.ee inbox'i , kuhu saate endiselt saata meile soovitusi ja ideid uute episoodide jaoks . Ka uute külaliste jaoks ja kuulmiseni järgmisel nädalal . ja külastused siis külalistega ilma külastuseta kaugkülastused . aitäh , Tiit , selle lõpu eest . aitäh kõigile . aitäh .